Khumulungni kherangbar saknai nogo dal bidal bemar gwnang rokno saknai jago tei khumulungni kherangbar saknai nogo operation simi chengui tei kubuni dal bidalni sak hamya rogi rokno bo haino saknai jago. Bai baksano tabuk katal khlaiui teisa haino hai yapri na harjak pika kherangbar saknai nogo tabuk chuwak nungwi sak hamya wngjak tei khoni biri amahai nesha manui chaui sak hamya wngjak borokno bo haino saknai jaknai addiction treatment facility rwjaknai khumulungni kherangbar saknai nogo tei jerok chuwak nungwi sak hamya klaijak khoni biri amahai phekjaknai manui chaui sak hamya tongkhe kherangbar saknai nogo saknai jagui manai hai hinui no kok saka koktwma thumnai rokni bwskango khumulung kherangbar saknai nokni incharge Dr. Porendra Debbarma. Facility tongnai tam sugi naijak man. Oमफ्राय addiction treatment facility ngai nasamukti kendra दा Ministry of Social Empowerment and Social Justice and Empowerment Government of India ni kaisa bedai ne ujaga angkai nini wai khoni biri cigarette suwa arak ganja जेखुनु रोखोम नेसा खायदोंनाय बर' ujaga beri hamya treatment na mitisoi hamya All kaki borti borna jelai bari jak aba haidongna jelai okobai gadal ni sabai gadal jak rongkha borti admission ama haidakha nada jak abu amro to borti ni facility ni ko abu outdoor Delhi no 10 tan sini sari saita jora outdoor okay musang mani to balu khabalo kono sini doctor train ya kesungtang paite borno Delhi rongka Delhi new Delhi ro ro im so thangai train ke bida doctor train ke bida nursing officer train ke bida ro counselor je borno counseling namai to yakana so mi yakai mi yakama to borno the council khai and the counselor to so train ke to ka Delhi ta ta phal bosu doctor tong aro je to modal officer to masa medical officer to nurse to counselor to ne biti sok yang mana biti sok yang kisah dari yang kata mereka Delhi ni biti kata mereka biti orang sok biti orang padi treatment apa di biti ka maganang lo tan biti magnam am sok ke lang sok ni to outdoor simi awat to naijak man outdoor sini